Liɛŋɛ jɔw ɛmɛ ruac ɛ bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi luɔc kɛ ni jɛ General Stephen Buay Rol Nyang, kɛ ruac ɛn cɛ lat mɛn cia liŋ ɛn liɛŋɛ jɛ mɛn guudɛ gua̱a̱th ɛmɛ guayɛ. Ɛ mi tɔt bä lat ɔ. Ɛn ɛ daanɛ bä lat luɔc ni message mi cɛ jiäk mi daan mi ca lat ɛ dämandan ni Buay Rol Nyang. Mɛn dee ruac jɔɔdɛ. Ɛn tɛn kɔn lɛ rɔɔdiɛn ni Jinub Sudan ɛn puɔ̱ny ni Buay Rol Nyang mi kui̱ci kɛ gɔaa. So I bi moc kɛ maluma. Fa kɛ dhaman bita SPLA mëë dan kɛ 83 in te kɔn mëë tuɔk movement. So ɛn askari ca ŋiɛc. Okay. Wa nhial kɛ 86. Kɛ muc mɔ bita Zalzal. Ɛn mëë dan takä katiba Majnun. Mëë te nɛy kɛ Bonga takä Brigade Wul katiba Majnun. Mëë ca kärɛ ji̱ cɛ wäk ji̱ kɔw. Ɛ kɛl. Kɛ tin kɔn ci mi kulɛ lat ɔ, ɛn ɛmɛ i̱ ɛ ko̱r kumɛ. Fa mi ciɛ kui̱c ɛn ɣöö la na thia̱a̱y. Mi ci thia̱a̱y ji̱ raan ca ci mɔr ca bi näk. Mëë dan i̱ Gɛrɛŋ thia̱a̱y jɛ lam ni ken na näk. Ci kɛn a näk, ci kɛn a wä käp doli kɛn ba na näk. Secondly, mëë dan i̱ Kirbin mëë dan i̱ cɛ thia̱a̱y thilɛ bar kɛ dhal i̱ ya näk. Kɛ 91 mëë dan Riɛk Macar mëë cɛ thia̱a̱y ɛn ta̱a̱ Jubɛ, ta̱a̱ Gojam, ta̱a̱ Jubɛ, ta̱a̱ mi cɔal Mundri. Okay. So kɛ thia̱a̱y dan i̱ cɛ thia̱a̱y kɛ Riɛk Macar ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca näk. Kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ɛn puɔ̱ny ni nɛmɛ ca yɛn mɛ wä kɛn kuay yɛ. Tëëkɛ dhubat ca näk ni ɛ guayɛ ta̱a̱ thi̱n nath wut mi cɔal i̱ Rɛ̈th Kɔt. Nath gat ca thɛc. Ca kɛ näk kä Mundri. Ɛn mëë dan ca yɛn kɔn dhol Bentiu tëë gat mi cɔal i̱ Puɔk Wur kɛ gat mi cɔal i̱ Puɔk Kaay. Ti dhol Bentiu ti yɛn nɛy kɛn mëë dan kä Mundri. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thil mi ci nɛy lɛl kɛn nɛy lat ɛn ɣöö dee nɛy ka̱c raar. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö Riɛk Macar cɛ thia̱a̱y kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca näk. Kä mëë dan te nɛy kɛ movement, te nɛy kɛ movement yieth na kɛ Jubɛ ko̱r Jubɛ mëë dan. Te nɛy ti nyuɔ̱n ya näk nath kac lɛc tɔ̱ɔ̱ŋ ni na kɛ ti cɔl Marabuni. Fa kɛ 2013 mëë ci nɛmɛ mëë cɛ ben tuɔɔk. Kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ëë ca waŋ tëë ca bul tëë ca car piny wi̱i̱ car cɛ juath. Cikɛ dec ni kɛ muɔth nin. Kä nakä kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kumɛ bi yɛn a lat ɛ tekɛ kumɛ mi yiëë nhak ɛ kumɛ. I don't know kumɛ ni jiäk yɛn ji̱ ŋukɛ kumɛ mi näk ni muɔth nin. Ku yɛn lɛ jiäk yɛ ŋukɛ. Kɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ nyɔk. Kɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ nyɔk ɛ pa̱ckiɛn, especially kɔn ji̱ kɛny. Kɔn ji̱ kɛny. A wac daam i̱ danɛ mɔ. Gaŋɛ ni dhɔra. Kɛ ɣöö nakä muɔth nin ci nɛy nɛn nakä muɔth nin tɛm thil mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi bi nɛy nyɔk go̱r ɣöö ben kä Nathir. Ilɛ mi cɛ nyan na kɔr. Kɛ ɣöö nɛ bɛy a dha̱a̱r cikɛ ja̱a̱ŋ a guɛlɛk cikɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn te lɛ yɛn ŋa cɔl i̱ tekɛ abu cuɔ̱ŋni ci abu cuɔ̱ŋni. Tɛn kɔn kɛ pa̱nykiɛn kɛ malicianikiɛn kɛn ja̱a̱ŋ te wanɛ mɔ ɛ ɣöö ci kɛn moc kɛ ka̱kni. Ku kɛl ɛ cɔl i̱ ɛ kumɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ cɔl kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn kumɛ. Ku nɛy ni kɔ̱kiɛn cɔl kɛ muɔth nin. Ɛ ji̱ lar ɛ history nɛmɛ, history America mɛ. During the revolution mɛ yieth kɛ British. Ŋäc nɛy dee tokä kɛ muɔth nin kɛ mi cɔal i̱ Boston wanɛ mɛ. Mi la liŋ i̱ Patriot Party. Patriot Party kɛ muɔth nin ti la pur kɛn ka̱kiɛn. Mëë danɛ lo̱k kɛnɛ tëëkɛ mi cɔal i̱, tëëkɛ mi ci kɛn a cɔl taxation without representation. British mëë dan kuɛ kɛ tax. Kɛn tax bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ luɔc ni kä UK. So ɛ jɛn ɛ lo̱k mɛr kɛm ni yɛ kɛn kulɛ wä kɔn cian ɛ ci ni tax dee pay. You know, kä thɛmɛ lät yɛn ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ko̱r tuɔɔk kä Boston ɣɔn ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ko̱r yɛn kɛ British. Mëë cikɛ yiëë kɛ British ka̱n kɛ ŋi̱eec ri̱wdiɛn kɛ muɔthinin. But cikɛ lɔc jɛn kɛp ɣöö nɛmɛ dhɔra. Ɛn ni raa la muɔc ni jɛ mac bɛ wä ko̱r. Ɛ yɛn thaar yi Kuoth yɛ cak luäk yɛn Nuääri kɛn gat ti kɔn te wan Nuäär cɛ go̱r ɣöö dee ŋi̱eec mëë yɛ ko̱r mëë yɛ ben. Wëë ko̱r. Ni yɛn nɛy ni kɔn ɛ dee na kulɛ näth ɛmɔ a thɛ yɛn. You left. Lɛ yɛn jiɛn. Ga̱r yɛn ɛ mi cia ji̱ ɣöö cia nyuɔrɛ nyuurun. Mi cia yɛ gäy nyuɔrɛ. It's okay. Ca yɛ bi bɛl. Okay. Ca yɛ bi bɛl. Ɛmɛ lɛ yɛn ka guic ɛn ja̱a̱ŋ lɛ kɛn ɛ thiay. Thil mi lat gäkɛ. Puɔl ma lo̱ŋ mëë danɛ yɛ thiay a lat ŋu. Wut ɛ cɔl i̱ Akɔl Kuur ɛmɛ jɛ thiay. Ka̱n jiökni jɛ palä jɛ. Ca lät ŋu ɛ cɛ thiay. Thil mi a lätdɛ. Mëë dan ji̱n ka̱n guɔ̱rku ka̱n kä puɔ̱n. Guɔ̱rku ca ka̱m raar. Ɛŋu ka̱m guɔ̱rku raar yɛm? Ɛn duer ɛ ci lat ɛ duer mi dee la̱cni duer Akɔl Kuur. Wala duer Puɔl Malɔŋ. Pa ɛ yɛn cu ni nyuth kɔaŋ cuɔr alɛ, kɔaŋ cuɔr alɛ jɛ ben kä cɛ wä cɛ loc jɔk. It's okay. All right? It's okay. Ɛ yɛn mi cia rɔɔdun lɛ jek. Ɛ yɛn ɛ kui̱ yɛn tet kɔlɛ kɛp ɛ ba nɛy kulɛ pɛmɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ci dee kulɛ gɔaa dee gar. Dee kulɛ gɔaa dee yɛn ciɛ manikɔ. Bia wi̱dun kulɛ luɔ̱c nɛy i̱ tëëk mi jiääk lɛ nɛy kä na̱k kɛ na. Nuäärä tëë kɔn ɛ ca waŋ kä Jubɛ. Ji̱n ci mini gul wi̱ri piny. Gul wi̱ri piny. Mi wi̱i̱ wi̱ri wä guɔl piny kɛ 2 minute. Bikɛ nɛn. Ka wi̱i̱du ka bikɛ ben ka wi̱i̱du. Ɛ ji̱n ci lɔcdɛ jiɛk yɛ. Ɛn kumɛ ɛn ɛŋu lɛ ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn cɔl kumɛ ɔn ba yɛ kulɛ cɔl cikɛ yɛn kumɛ. Kä yɛn nɛy ti jiɛk. Mɛ lät ja̱a̱ŋ ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛn kulɛ te nhiam mi cia bay. Cia guic ɛ ɣöö nɛmɛ cia bä luäŋ. Okay, nyuɔrɛ nyuurun. Nyuɔrɛ nyuurun. Mi cɔal i̱ ɣöö länh macdɛ piny ji̱ raan. Bumɛ tet ɛ jɛn ɛ nak, ɛ jɛn ɛ nak ɛ jɛ mëë dan thar Jubɛ. Ɛ tekɛ ɣöö ba lat kɛ kumɛ. Ɛ jɛn ɛ nak ɛ nuɔ̱ɔ̱r mëë dan. Okay. Pa kɛn yɛn ci nɛ yɛ bi bɛl. Ci nɛ yɛ bi bɛl lakin cua nɛ luäk. Kɛ ɣöö ci nɛ nɛn kɛ nɛ dee kɔn ɛ nak ɛ muɔth ni cua nɛ luäk. Leave us alone. Ɛ Riɛk Macar ɛ wut Bentiu. La thiayɛ ba kɔn diaal ba bi nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ thiay ba kɔn diaal ba bi nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu kulɛ jiɛk thi̱n ɛ raandan? Thɔl pa kiɛ lo̱k yɛ ja̱a̱ŋkiɛn kä ci kɛn ɛ gɛy. Kum kɛnɛ. Yɛn nɛy ni kɔn yɛn dee Riɛk Macar dee yɛn kɛ woc ji̱ ta̱a̱ŋ ni mi lo̱k ɛ Riɛk Macar, ta̱a̱ŋ ni mi lo̱k ɛ Riɛk Macar. Ɛ yɛn Riɛk Macar mi tëë mi lo̱k kä raan mi tëë mi lo̱k kä jɛ. Yɛn nɛy ni kɔn ku Riɛk Macar challenge that you don't have no solution. Mɛn raan ku nuɔ̱ɔ̱rä lɛ lo̱ŋ ni jɛ ɛŋu thilɛ solution mi ku raan lat ɔ ɛn nɛmɛ bɛ lɛl nɛmɛ bɛ lɛy Riɛk Macar bɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛp jɛ nɛmɛ nɛ nɛmɛ nɛ nɛmɛ nɛ thilɛ raan. You don't have no option. You don't have no solution. Just blame games. No, we're not gonna like that, man. We're not gonna like that. Ɛn ruacɛ kɛ ji̱ kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ta̱thi̱n nɛmɛ ɛn ta̱a̱ kä Mɛrkɛ mɛ. Lakin ɛn ɛ naath kärɛ. Ca ŋi̱eec nyi ŋa̱th pial ëë dee kɔn ɛ la̱tkɛ cɛ te thi̱n. Okay? Nyi ŋa̱th pial ëë dee kɔn ɛ la̱tkɛ cɛ te thi̱n. Ɛn ɛ jiɛn kɛ jiɛn kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ Ca nɛy näk, ca nɛy yan ni ti rathɛ, ni ti rathɛ cɛ ŋot kɛ ti rɛmɛ dan cɛ cɛ lälu. Guayɛ dan ɛ ca nɛy yan thi̱n. Kä ram ɛ kɛpɛ wanɛ mɔ ɛ gat weth ma̱a̱ jɛn ɛ kɛpɛ la tëë kubri bɔk kɛnɛ kɔŋ col mɔ mɛ da̱a̱. Lɛ kɛn te kä ya kui̱ ya biɔn tëë kɛn mi cɔal i̱ kubri bɔk. Ɛn puɔ̱ny nɛn gat weth ma̱a̱ cuɛ nɛy ben jiäk kä Mundri pa̱ny nɛy ka̱m raar. Kɛ run waŋ kä cuɛ cop kä nɛy kɛ run waŋ kä Mundri dhɔr weth mi cɔal i̱ Baŋ Diɛw. Thimɛ dee lar kɛ jɛn ɛ kɛpɛ zone. La cot ni wi̱cdɛ piny. Ga̱rɛ. Mi lɛ raan ruac kä yɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ ram mi di̱i̱t ɔ tëëk guɔ̱r i̱ dɔ̱ŋ ba liŋ Nuäärä. You guys, you fail us big time. You fail us big time. Puɔ̱ny nɛn gat weth ma̱a̱ mɛ danɛ jɛn ɛ kɛpɛn dec mɛ nak na te thi̱n. It's not new. Kɔŋ cuɔr a la tekɛ thi̱n. It's not new. Kɔŋ cuɔr a la mɛ dan jɛ thia̱a̱c. Cua bi nyɔk nɔ. I̱ tekɛ mi yɛ lo̱k Riɛk Macar. He have no reason. Thilɛ reason in bi lar i̱ cɛ lo̱k Riɛk Macar. So yɛn mi la an thia̱a̱c kä thilɛ solution mi latdɛ gɔaa mi bi lat Nuäärä mɛn bi woc Riɛk Macar. No, ci nɛy bi mat kɛ yɛ. Kɛn ɛ nak nɛy kui̱ Riɛk Macar. Okay. Mi ca nyuɔ̱th nɛy ram mɔ raandun ɛ ci nɛy bi pɛl. It doesn't matter. Gua̱a̱th dap jɛ thi̱n ɔ. Ɛn dap wee kä ji̱ käny dap jɛ kä Bentiu. Lakin ɛ ɣöö ca nyuɔ̱th inɛ mɔ raandu. Ɛŋu dee kɔr ɛ kulɛ lo̱k ɛ jɛ mɔ? Ɛ cäŋ tëë ti jiäk ti lätdɛ. Kä nyuɔ̱th kɛ jɛ ɛn ɛmɔ raandu. Ji̱n dee raandu päl. Kɛ ram mi kui̱ci. Ɛn ɛ lät kɔn ɛn ɛ te kam nan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ci, it's not new, man. It's not new. So ja̱a̱ŋ ni tɛɛr kɛn mɛ tɛɛr kɛn mi cuɔl i̱ ɣöö nɛnɛ bikɛ wi̱c, bikɛ Jinub Sudan bi kɛn ɛ kɛp. Ɛ kɛn bi ruɔc thi̱n tɔ̱ni kuɛ guic mɛni ɛn tämɛ. What's going on? Yio̱w cam kɛ kɛn ɛ i̱ duɔɔr ɛ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ŋot i̱ tekɛ kumɛ mi ba, no. So ɛn ɛ jɛn dan dee lat inɔmɔ mi ciɛ ji̱ kɛ message, please listen to it. Liŋɛ. Kä car wi̱du. Kɔn ci nɛy yɛ lo̱k. Cäŋ ni ɛ tɛmɛ gua̱a̱ ti thi̱nɛ. Ɛ gua̱a̱ ti thi̱nɛ mi cak tekɛ dec. Ɛn ɛ naan ɛ kulɛ lat ɛ thiec ji̱ dee lo̱k. La̱a̱dhim dee naath i̱ lo̱k. Ɛ ko̱r mi guiy jɛ mɔ i̱ ci ko̱ ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r ca tɛr ɛ cäŋ kɛ. Lakin ɛ ɣöö te kɔr kɛ naa. Nɛy ni kɔn ni nuɔ̱ɔ̱n ni kɔn. Ci ciɛ bi lɛ go̱r ba ŋi̱ nɛy ti ŋäc duɔɔp ba mac duɔ̱c nɛy ti yiëëth kɛ naa. Mɛn ji̱n ci lɔcdɛ dee tɛth ci dee jiɔni kɛ bia mi ti̱i̱ kɛ mäc dee kɛ moc mäc dee kɛ moc dee kɛ jiɔ wanɛ thi̱n. Ɛŋu kulɛ jiɛɛk ɔ? Ɛn ɣöö bi dee lɛ kɔn ŋi̱eec. Naŋ ji̱ dhaman. Ɛ ko̱r ɛmɛ cɛ go̱r ɣöö tëë dee jɛ ba lɛ kɔn ŋi̱eec. Gaŋ naan rɔɔdiɛn. It's a desperate situation. Ɛmɛ la liŋ inɛnɛ, I will do what it takes. This is it. This is it. Ɛ jɛn dan teni jɛn thin inɛmɛ. Fa yɛn dhubat, te la dhubat nuɔ̱ɔ̱r in dit, tin dɔ̱ŋ dee na wä organize, cia ji̱, cia nyuur, cia nyuur. Kä nyuur. Nyuur. Ŋot a bä ba yɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱r. Lakin kuäl a ŋa̱c. I don't know, ŋa̱c ci kulɛ ci wä nyɔk, ŋa̱c ci nyɔk moc gua̱r kä ya gua̱r wä naŋ. Kä ji̱n ɛ kumɛ, kumɛ yɛ gua̱r wä naŋ. Ŋa̱c kulɛ wä, ŋa̱c la kumɛ min moc yɛ gua̱r. Ɛn tëë ruac mi cä jiäk ca lat duer tut, duer tut jɛ ruac naan la wut a lat nɔmɔ. Ɛn duer tut cieŋ tëëkɛ mi lo̱kɛ, kä tëë mi ji̱ ben a walɛ mi näk nuäär la̱a̱dhim. Kä cɛ lar ɣöö ɣän ɛ mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r te duɔ̱ɔ̱r bäkɛ luäk. Ma jɛ naan a lat. Ɛ dee wä lan ɣöö yɛn i̱ palɛ jɛ a wäkä Nathɛr. No. Kɛn dho̱l kɔt kɔn mi cak kɛn ko̱r luäŋ a luäŋ kɛn ko̱r a bikɛ yi̱th yɛ. Ca dhɔr a nöŋ Agwelek, ca dhɔr a nöŋ ja̱a̱ŋ ɛn kɔn. No. Ɛn dee jɛ dan ɛ dee lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ dee ɣɔw tekɛ peace kɛ jɛ. Ca moc kɛ mac kä ca kärɛ ji̱ ca nyuɔrɛ yɛ. I̱ kuɛ na lɛ duec kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. No, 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 no. Brother, it's a big no no. So yɛn White Army, tɛn kɔn lat kɛ kɛn nɛy tɔ̱ni, yɛn guɛy jɛ dhaatu, cia wi̱dun cia gäk. Kä jɛn gɔ̱a̱n jɛn gäk kɛ wi̱dun, ɛn nɛmɛ ca bi lat kɛ ɣöö tekɛ mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. So thilɛ dec kumɛ mi bä, thilɛ ɣɔw kumɛ, ni puɔ̱nɛ kɔaŋ cuɔr a la cɛ la thilɛ kumɛ mi yak Jubɛ. Thilɛ ɣɔw kumɛ. Kä ci nɛy lɛ go̱r ɣöö ba dhol kɔ kɛn ɣɔw ba ɣä bɛ waŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn mi ci mi thiec ɛ jek dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thil mi jiääk bä la̱r ruacdɛ ala ɣöö ɛn dämuɔɔr. Kä ruacdɛ jiääk lɔcdä kɛ yɛ. Ɛn gat in kɔn kunɛ lɛ guic ɣöö nɛy ri. Ɛn ɛ jɛn bia tɛm mal.